Bokoching Covid Care Center ni barja yapharjak Doctor Uttam Kumar Bhattacharya no suspend khlaimano rosai naharnani bagwi haphangni thani sanmung narwk laikha sak hamnainirok. GB Hospital, All Tripura Government Doctor Association, India Medical Association, Agartala Government Medical College Doctor Teacher Association thangjak khai Doctor Uttam Kumar Bhattacharya ni suspend no rosai naharnani bagwi haphangni thani sanmung narwklai kokthum pandao achuk laikha swrang salo. Bathakmung kwrwi khe lukurokni sago corona bemar joprobwi tongmani jorao Covid Care Center ni barja yapharjak Doctor Uttam Kumar Bhattacharya. Phatarni borok eba kwcham sakham montri Sudip Roy Barman no Covid Care Center o hapthani kasuya wngmano twi haphangni phajingtwi suspend khlai rwjakha Doctor Uttam Kumar Bhattacharya. Sakham nainairokni sanmung wngkha corona bemarni jorao sakham nokrogo sak nainairokni biyal wngwi tongmani jorao bahai khe haphangni phajingtwi khoroksa sakham nainaino suspend khlai man tei abono dati khe rosai naharnani bagwi sanmung narwk laikha.